¿Cómo identificar una amenaza digital? Existen diversas señales que te pueden alertar de un riesgo al navegar por Internet. Pon mucha atención a las siguientes señales. Tratarán de ganar tu atención con ofertas increíbles. No te confíes de todo lo que ves en Internet. En los correos intentarán sorprenderte disfrazando el remitente real. Siempre verifica cuidadosamente quién te envía el mensaje. Colocarán enlaces fraudulentos que pueden redirigirte a sitios falsos. No te confíes de links adjuntos a correos, SMS o páginas sospechosas. Siempre escribe directamente la URL en el navegador. Evita los buscadores. Y siempre valida que la dirección URL esté correctamente escrita. Comience con HTTPS y tenga un candado. Como parte del engaño, pueden solicitarte datos confidenciales o financieros. Nunca compartas esta información. Es personal, secreta e intransferible. También ten cuidado con las aplicaciones. Descárgalas únicamente de las tiendas oficiales. De lo contrario, corres el riesgo de instalar un programa malicioso que puede robar tu información. Y recuerda que BBVA jamás te contactará para pedirte datos financieros, códigos dinámicos o NIP. Y mucho menos que descargues aplicaciones para darte soporte o hacer pruebas de funcionamiento de tu app BBVA. Sigue estos consejos y no muerdas el anzuelo. Ante cualquier duda o aclaración, llama directamente a Línea BBVA 55 52 26 2663 o al 800 226 2663. Y recuerda que puedes consultar todos los recursos que ponemos a tu disposición para que sepas prevenir los fraudes digitales.